Tơl insya Allah ti hơgai ni lăn akan sơngkhep pơpơnă pơnă klâo čơmnŭč. Ti sa ñu makna ơ tui hukum syarak tơl. Tơl ti dua ñu hukum ơ, tơl ti klâo ñu đăm nă kal kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pah syarak fardu ơ năn. Yua năn ti sa ñu buai tui mơi thâo tŭng pi kâo mơ̆ng makna ơ. Kông bhasa Arab lĕ as-siyamu. As-siyam tui bhasa Arab makna lĕ al-imsak. Makna ñu lĕ bŭ dŏm, bŭ tŏp. Tơl tui hukum syarak wơ̆, makna ñu lĕ, hukum syarak gơ̆m ta makna ñu lô. Tui ulama kông phŏng kŏt buai makna ñu. Tơtapi lăn goh mbơ̆ asa mơ̆ng čơmnŏm makna tŭng pi năn. Ñu năn, pŏk nuih Syekh Ibn Utsaimin rahimahullah kông kŏt hŏ buai makna lĕ: Huwa at-ta'abbudu lillahi bil imsaki anil akli wasyurbi wa sairil mufattirat min tulu'il fajri ila ghurubis syams. Yua năn makna ơ kơ ñu năn či ibadat nơpă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏng kĕ, hŏng bŭ spai, hŏng bŭ dŏm. Ti sa ñu ƀơ̆ng mơñum, tơl găl găl hơkĕ kông ñă buai kloh ơ. Yua năn dŏm atâo spai rơ̆ng tơ̆ng mơ̆ng bel lai nao, bel waktu fajar seng kơ batal agai tơmâo. Tơl mơnơ̆ng mơ̆ng ulama kŏt kăm hasa tơkĕ hŏng niat. Kơ yua niat ñu či rơkon ơ. Yua năn ni kơ či makna kông lăn goh mbơ̆. Lăn hŏ aram atâo yŭl lĕ makna ni kơ sem jing giăng. Kơ yua ulama mơnơ̆ng mơi kŏt buai ta'rif lĕ huwa al-imsak. Kŏt hŏ buai makna atâo ta'rif ni yŭm nai lĕ huwa at-ta'abbud lillah ôh. Tơtapi sơngkhơm lĕ makna ni kơ sem jing giăng. Tơl ti dua ñu tui tơmâo mơ̆ng hukum ơ, ta ơ năn hukum ñu pai či pơsĕ ơ blai Ramadan. Yua năn ta hŏ maklum ñu lĕ ơ blai Ramadan ñu či hasa mơ̆ng rơkon Islam lơmưp ka năn. Kông mơda dalil mơ̆ng Quran, tơl sunnah, tơl ijma. Tơl mơ̆ng Quran năn, yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman lĕ: Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Makna ñu lĕ, wơ̆i agang beriman či nơpă Allah Subhanahu wa Ta'ala, gah hŏ pơfardu ti ngŏ phŏng hơ năn ơ. Yua kơ gah hŏ pơfardu ti ngŏ ummah tơlâo tơlâo mai gai. Tơl akhir Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lĕ, sơngkhơm lĕ phŏng hơ tŭng pi kâo taqwa huai nơpă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl yua năn gai mơ̆ng hadis, kông pơnčĕ lĕ ơ blai Ramadan năn kơ či fardu. Kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda lĕ: Buniyal Islam ala khamsin. Makna ñu lĕ Islam teo bina ti ngŏ lơmư rơkon. Ti sa ñu syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ti sa ñu pui dua kalimah. Tơtuôl saksai lĕ ti mơta ôh pô kông kơkuh bĕ lĕ năn melainkan ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơl spĕ bĕ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ či Rasul rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl ti dua ñu wa iqamis salah. Makna ñu lĕ pơtơ̆ng sơmbahyang agai mlam mư waktu, tơl ti klâo ñu wa ita'iz zakah, tơl suă zakat, tơl ti pă wa saumi Ramadan. Yua năn ơ blai Ramadan mơ̆ng rơkon ti pă. Tơl ti lơmư wa hajjil baiti. Ngă rơkon haji ti Baitillahil Haram. Tơl bŭ fardu ơ ri kơ hŏ ijma ulama ti ngŏ fardu ñu năn. Yua kơ mơta riwayah ñu mơ̆ng Ibnu Qudamah, tơl Imam An-Nawawi, tơl Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahumullah. Tơl năn kâo tơmâo ti tơlăm čơmnŭč ti klâo. Kơ đăm nă kal kông gang čĕ fardu ơ ni. Yua anăn tơ iêu lei tlao tpih anăn kơ Islam tơ ai hô čĕ fardu anăn kơ kăn blan Ramadan ôh. Kơ Ashura. Ashura. Tăn Ashura anei kơ mta tlao mơ̆ yơh. Mơ̆ng ummah tlao, tlao mơ̆ yơh. Lŏ nao Islam tơkai pơpă Ashura anei či fardu kŏng. Saheng kơ akhir thŭn ti sa mơ̆ng thŭn Hijrah. Ƀiă Allah Subhanahu wa Ta'ala pơfardu blan Ramadan mơ̆ng thŭn ti dua mơ̆ng thŭn Hijrah. Tăn đăm nă kal kŏng Islam tơkai pơfardu blan Ramadan anei kơ mta klao đăm nă kal. Mta klao đăm nă kal. Đăm nă kal ti sa kơ pơgai găng anăn pleh goh. Mơnă ñu lei kơhâo, pơgai mơkơnăn găng kăn kơhâo. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lei: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Mơnă ñu lei, tăn ti ngŏ, agă gang kŏng hô kuasa ôh anăn kơ ai pơgai mơkơnăn nao pă agă gang kăn. Anei đăm nă kal ti sa. Kơ Islam tơkai pơgai pleh goh. Kơhâo, pơgai mơkơnăn găng kăn kơhâo, đăm nă kal kŏng hukôm sara tơkai pơsara tăn čĕ fardu blan Ramadan anăn. Tăn đăm nă kal ti dua. Kơ či đăm nă kal kŏng Islam tơkai čĕ fardu blan Ramadan. Ti ngŏ agang kŏng tal mô, ti ngŏ agang Islam. Tetapi pơfardu pi anei kơ gang mă stang atat. Thua lĕ stang jơ ƀai. Hơgai ƀĕ sŭp yua kâo. Tăng mơ̆ng waktu fajar saheng kơ hơgai tơmâo, tetapi hơpian lai pil hơgai tơmâo plŏn hâu tăn tơlơi ôh. Gang anăn jao ta ta saheng kơ ƀĕ tal hơgai ti dua kĕ. Ƀĕ tal hơgai tơmâo măng tơkĕ. Yua anăn mta kisah sa, mta gơ̆ng sa. Sahabat hơgang găn Sirmah, mơ̆ng găn Qas bin Sirmah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Kŏt ti hơgai anăn plŏn nao tal mông tơlơi, kŏt kơ mai sang kŏt tăn sua tiŭ kŏt. Lĕ hŏk kơ tơlơi. Plŏn nao tiŭ kŏt kơ khan lĕ hâu ôh. Tetapi lĕ anăn tuah pơgai. Pĕ đa tiŭ kŏt đa tuah mơkơnăn ăn kŏ, ăn tŏ kŏt tơlơi anăn. Plŏn nao kŏt tơ čang čang ƀĕ đih wai thât. Tal mông tơlơi, plŏn nao đih wai, mă đa lĕ hơgai tơmâo plŏn đih wai. Pĕ đa đih wai, tiŭ kŏt tuah mơkơnăn tơlơi, pĕ hâu tơlăp mai ƀôh sang kŏt đih wai. Tiŭ kŏt jĕ lĕ khaybatan laka. Mơnă ñu lei kơ hŏk kơ kĕ, mơnă ñu lei. Walaupun sang anăn tơgŭ hơtai mơ̆ng anăn kơđai hô ai ƀơ̆ng mơkơnăn kĕ hô ôh. Yua anăn saheng kơ Qas bin Sirmah Al-Ansari anăn. Kơ ta kĕ, kơ yua pil đa lĕ hơgai tơmâo anăn hô tăn ƀơ̆ng kĕ ôh, pil mlam kơ hô ƀai ƀơ̆ng kĕ ôh. Čăp đăm saheng kơ ƀĕ tal hơgai tơmâo hơbăng tơkĕ. Plŏn nao kôn gai, hâu gai, nao hom tơ gai. Plŏn nao Qas bin Sirmah anăn kơ slăp. Kơ yua tua gai yơh ƀơ̆ng kĕ ôh. Slăp plŏn nao mta sahabat nao khan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mơ̆ng gơ̆ng sahabat Qas bin Sirmah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Plŏn nao Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏp tun ayat đai: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. من الرفث إلى نسائكم. Mơnă ñu lei, gang pơhalal nao pă pŏng hơ mơ̆ng đih tŏ. Mơnă ñu lei đih tŏ hŏng tiŭ ti pil mlam. Kơ yua pil anăn nă, gơ̆ pơgai đih tŏ kĕ. Kăn lĕ tal mông plŏn tăn tơlơi ôh ƀơ̆ng hô ôh, plŏn nao mơnă ñu lei gang ham tŏng pih măng jơ. Pil đa sahabat radhiyallahu anhum ajma'in măt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pĕ ayat anei plŏ, čă kơ sơbai kơ sơbai tai pi pi. Mơnă ñu lei, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơhalal pơ bơ yơh. Saheng kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tun ayat asat kĕ: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Ayat anei yơh, kŏng Allah Subhanahu wa Taala khan lai pơgai pŏng hơ ƀăng mơñum nao. Seng kơ batal ê gai tơmâo. Plŏ nao bel ê gai tơmâo, plŏ nao pŏng hơ ăt ƀăng mơñum nao gai. Seng kơ batal waktu fajar. Yua anăn ayat anei yơh kông pơjă khan mơ̆ng đăm nă kal ti klao. Kông Allah Subhanahu wa Taala pơsnăng nao pă aga gang Islam. Yua anăn tơ iâu lai hukum syarak tơgai kơ Allah Subhanahu wa Taala čĕ fardu kơ hasa kơ tui đăm nă kal. Ntô kơ, ntô pơgai tơmlŏt tơgai năng kơ nă kal čui. Kơ yua hơpin lai Allah Subhanahu wa Taala čĕ mă pŭp đa ơ ƀăng yơ. Iâu tơ lai đăm nă kal ti sap đa plei gô ơ kơ hâu, pơgai mă kơnăn gang kăn kơ hâu. Đăm nă kal ti dua gang stăng. Hơpin lai tal mâo tơlơi ơ, yua plŏ nao tăn tơlơi ơ, yua ơ thâo kơ. Seng kơ batal ê gai tơmâo ƀăng kơ. Batal đăm nă kal ti klao, kơ Allah Subhanahu wa Taala pơgai ơ nao tal kôn ê gai tơmâo, plŏ nao, hơpin lai ê gai tơmâo plŏ yơ, kơ tui ăt ƀăng mă kơnăn seng kơ batal waktu fajar. Yua anăn gai mơ̆ng pŭ pơharam yua kơ pơharam lăng. Allah Subhanahu wa Taala pơharam klao đăm nă kal yua kơ. Kơ yua ñă kơ, ñă ih pơ, ñă pơgai tơgai nơ kơ, mơ̆ng anăn ñu laĭ hŏ aram lĕ nao ôh, khăn pơlĕ hư tơmlŏt tơgai anăn kơ hŏ nao ôh, mơ̆ng anăn ñu laĭ hơƀăng sat, hơƀăng sat. Yua anăn hơrăp lĕ ong ong, tŭm pih kâo, akan tơtul mư̆ hâu, mơ̆ng kơ kông lăn pŏm jai ten, čang păng mơ̆ng wel kmăn tơgai kai kai kai, insya Allah kơ yua tŏ gơ̆ng kâo lô kai, lăn krŏn tê pơ hơtăn asa men, ten insya Allah lăn lơ kâo pơčŏp, wabillahi taufiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.